Kalau pagi ko, sabana ganteng Pak Wali, Pak Bupati. Ya. Ya, Pak Jorong di belakangnya. Nagari Selayuk, ya, Nagari juga Selayuk menampilkan ampek jinih. Wah, niniak mamak alim ulama, cadiak pandai, limpapeh rumah nan gadang. Ah, tu ah. Ya. Pawai Bundo. Pawai Bundo Kanduang. Pakaian Bundo Kanduang kito, Nagari Selayuk. Iya. Anak daro mata nasi kuning. Iya, mata nasi kuning. Lain lubuak, lain ikannyo. Lain lubuak, lain ikan. Lain ilalangnyo. Nan babayo salimuik gadang ko, saudara. Ah, tu, iya, salimuik gadang. Antah kanai ujan, antah baa lah kini tu. Ah, iya. Ah, iya. Iya, mantap sekali. Nasi kuning. Ya. Dek lah kalamoan agak layu saketek, Pak. Ah, ya. Ya. Pandai urang Selayuk mambuek bungo, ya, dari kain salimuik. Kain salimuik. Ah, salimuik taba. Iko nak babuka agak 3 hari ko, Pak. Iya, mantap. Kemudian juga pakaian barudu khas Nagari Selayuk. Selayuk. Hitam. Hitam. Diiringi oleh ameh-ameh. Iya. Ah, bagantuang ameh. Bagantuang ameh. Iya. Alhamdulillah. Iya. Ya, terima kasih Pak Wali Selayuk. Ya. Ya, dengan peserta lebih dari 100 orang. Sabana ramai dari Sabana ramai. Selayuk. Kemudian.